Pai mamatangan ari, sore ko wak pai jo Bang ka fotokopi, sakalian bali buah untuak Zio. Halo Bun, assalamualaikum. Awal video kini, ko lah di jalan sajo yo Bun. Yang partamo wak tojok yaitu fotokopi. Sasiap fotokopi, di sabalahnyo ado urang manjua buah Bun. Jadi wak bali lo lah buah untuak Zio. Sudah tu wak puta lo lah kapalo Honda ka muko saketek lai Bun. Nah, di siko abang nio bali es, mode biaso, bali sacieknyo Bun, beko cibo se saketek. Alah siap sadonyo, ko kami pulang ka rumah lah yo Bun. Jadi tibo di rumah, ko ado lo lah karajo saketek Bun, manempelkan poster. Untuak poster ko lah lumayan lamo lo Bun wak bali, mungkin lah sabulan labiah gitu. Ha, den ndak ado double tip di rumah tu, ndak ado batempelan doh. Untuang se tadi abang lai ka fotokopi, jadi sakalian se wak mintak balian double tip. Nah, dek waktu babuko lah samakin dakek, jadi ko poster wak sarahan se ka abang Bun, nan awak pindah ka dapua. Untuak babuko kini, wak masak sarden yo Bun, untuak campurannyo ado tempe kantang, tu wak balah lo lado mudo saketek. Untuak mamasak mode ko sabanta ko nyo Bun, soalnyo bahannyo lah wak siapan tadi kan, jadi ko tingga goreng-goreng se lah nyo. Mungkin di siko ado bunda online yang samo jo awak, kalau masak sarden wajib digoreng mode ko dulu. Soalnyo kalau dimasuakan lansuang ka lado, kurang suko wak Bun, agak aneh gitu rasonyo. Tapi kalau digoreng lai wak suko Bun. Apolagi siap masak ko nak Bun, diambiak nasi sapiriang tu makan wak lai deh, yo bisa batambuah-tambuah dek nyo Bun. Cubolah.